Nunca ruegues a alguien que se quede. Si esa persona cree que será más feliz en otro lugar, abre la puerta. El amor verdadero no ata, elige quedarse. Amar es libertad, no posesión. Quien quiere estar contigo se queda no por obligación, sino por deseo. Aferrarte a alguien que ya decidió irse solo trae desgaste. Y compararte con quien crees que es mejor que tú es una injusticia contigo mismo. Si alguien no ve tu valor, el problema está en sus ojos, no en ti. Dios no se equivoca con los encuentros. Él pone en tu camino a personas que ven tu corazón, que respetan tu esencia y te aman tal como eres sin condiciones. Cuando alguien se va, tal vez solo sea Dios haciendo espacio para quien realmente merece estar, porque quien viene de Él no se va.